maju amang godang mula-mulai asang giat tujulan narion marmula gabe marmula par horaso dapat to. Matutu hangyang matutu dabok dari luar jumpa dari jalan namang uduk bisa itu si nama nami baik maju godang sampai tu amat tadi bata tu ngadong lebih hurak kami di namang ulahon ni hajal mon nami asang giat mangabul totong amat tadi bata dapat teman nami. Jadi ido kita bonan suto terlemu mani kita kana maranggi di somma godang liat na di somma godang sisu na baha dos marwata sonia di kita kana maranggi iliat na isiu na di kita kana maranggi baha oga be jala horas nama lo nami kami mangido tu amuna asabe kamu jo godang liat na las ima godang sisiu las sahabat teman. Imanaking ade dihita lihat na das ima siu nate
Jadi ala nung malas roha di si kurasa tu situ nema kasonima. Oh tu beruta. Oh gabe majalah horas. Sunari hami akka simato amuna lemuna di pasar kami ma tiki tu hamu boru nami bernami. Sisi ada acara gabe majalah horas. Ala nung ngadus rohanami do boru nami. Sisa ada ulaun, sisa ada acara do hita. Anggiak matu juluan narion, ditangi Tuhan mai. Sada ma pangiduatta, hita kana marhulula boru, tua mata de bata. Dapat mana talului jupang mana tajalahi. Dihamu nama lo nami. Ala nung ngasih pululan nami dibagai stikyon. Iman nama monai hami. Bama sitio-tio, pasada ma huasatan. Jadi tikyope di johami ma hula-hula nami tulang nami bonan tulang nami terlumowi ma dihamu hula-hula nami marga sibolon asa di pasatami tuhamu tikyon tulang nami padangan bona tulang bona nari nami asa mangarani mamu tulang asas salipar masuk mamu songsoni ma hula-hula nama 21 naposo. Boha di hita marga sibolo, nung arade hita, suang-suang di hula-hula namin. Tong sunggul-sunggul. Dong silong parjolo masuk hula-hula namin ang bangan marga sibolon. Laos ipangido kami masono na persangabi sa na hula-hula namin. Songon bola turang namin, padyangan sinaga, parbonan namin, tong padyangan. Dong sikop masuk rombongan ni hula-hula marga sibolon. Sudima hula-hula namin siya na po sa 1 nama 2. Rapat masuk mahamudong sikop masuk hula-hula sibolon. So ngayon may yarapok kami sangap sudiamu hula-hula namin kaupong namin. Muli ate. Pinar Roma hula-hula nami ba mana hobar tu sih. Tahu hula-hula ta.
harbuepir tuhamu namang baru. Dison songon harbuepir panggohin tangan nami jole johok kami majolo tuhapiahan. Ima tutulang. Nyoma sada boras pir tuboru si bulun na adong tuhamu muse mangihut-ihut soni ma. Bur si bulun. Adong bur si bulun. Bor si bolon na di Nadong di ngananon. Bor si bolon na Bur di si bulun nadong di luar to. Tersigaw-sigaw. Puan harbuepir. Boras ribur-ribur, pir matong poki bahul-bahul mapasalongan, pir matong tadi muna di samuna marhamarangi, saya totong di pasupatu Tuhan, saya julu-julu aka pangomoan. Jadi songoni mamang. Pabuanong sahat tami tulang muna di puguni alam muna. Molo petong subuhi hami manorda songo boras spiritu hamu bere nami balas marwamu ate. Tung songoni pira kini holan na di jungjung ni nataraking. Boras spiritu hamu selalu nalas marwamu na. So nga natutua madahonokku pirma na poki baul-baul pasalongan. Pirma to ditasalu na jul-juluma ng pangomoan. Oleh ate Maulate manang ditong-atongan ni pungwata. Hami pe siya nakatulang muna marga padiangan. Gabi tulang. Ipas doro siyan ganup akay nganan nami mandapat tu kamu. Pargelengon nami bebere nami. Marga pasaribu. Batuk songoni penakining. Nabuhi terbuak kami marhiti boras pir tuhamuna akka pargelengon nami bebere nami marga pasaribu pas dosongon nilot na dua-dua si dohonon nami bapir mapoki babahul-bahul matong pasalongan say pirma katod di muna pamereon nami sa luhut na jala luluju-luju mama nanga kapangomoan songon ima siya kami itabayak kadongan Di hawa para nami, si sada tulang dohita tu pergelengot tahun, sinaga. Dus maruhata, sada batata, mauliate, gabi di salah horas kamang baru. Jadi abu yapon nami akatulang raja nami. Alas hibas dohamu, siya tongan di bagas muna. Mada botok kami pergelengan muna tong do di bagasan. Hasehaton. Anggia matong. Tujuan narion. Di namamu kahitan non don na mangujungi. Tong ma damay na siya Tuhani miya di tong atta. Songon na kanin na pinasa muna. Harbuy pir tuhami pargelengan muna. Anggia matong pir mato dinami. Madjakon akahata silupan na pinasa muna. Son hata na maduay naman dohonon nami. Pir mabokti balbal pasalongan. Pir matutu to dinami. Hami pargelengan muna. Luju-luju ma nang dalan di pangoman. Son hata pangapun san hami hasuto maulate matulang. Jaga be majal ora samang boro di hata pangapuan muna. Hami pe manukun. Alasya Kabupaten Samosir do hami naro. Molo nung saya songono namang boro hudia musi uduk nami amang boro. Oh jadi sabar maju tulang sausukujo parhobas nami. Biasana di son itu masih pangandun yan. Gabe mamang boro. Manang naboha. Bohado pe hurang persiapan na sida. Asa ibu to hami jo paudak tikar asa mangulum tu satu kena karajai. Kira songoni menyan rakunya. Tulang. Gabe mamang baru bolosoni jolo marsidio tio mai tong baru. Oh lo mah imat tong. Gabe majalah horas. Terus maruhata. Di hamu hula hita saluhuna. Di hita na uduran sarobongan di sidaga naking tulang opung. Boha dos maruhata salima jalong baita si tio. Dos mauliate ma amang pada nami. Ala nung sipul sude di paradatan nami di habata kota. Nung ipasata bisa luhut na nakiningan na binuan namin na sa Kabupaten Samosir suang-suang ka hula-hula muna. Jadi songonari memang pada nami asa tinahawa tio men na binaku panuhatan asa bay magoda si tio las padong matu hasahata. Jadi di hamu boru nami. Pawida kamu jo lagi tiar asa mangulum jo karajaon asa taudi tiak kaulota. Kosong aka ulaon alay menghem atau katiki hita. Boy takun aho tikion. Dison jongjong do hami parhalaro ni huriat taha KBP parsaradami. Seksi paride ama, seksi paride ina. Mangadopi gok kodo jojo muna pabuadohot.
Mabot di baga sa tangiang. Di tonga-tonga ni ulaw para daton pasato sulang-sulang pahopo sa daryon. Maradopon hula-hulat ta marga si bolon. Siyan huriay gomos do di buat di baga sa tangiang na. Ang giyat nagabi las ni roha akaulota. Ang giyat di bata na manupaki. Jala tuwata Jesus Kristus na mga ramot. Do di porobadia na mga jari. Jadi basa partikyanon. Tangiang siya tonga-tonga ni huriat taing. Dia kana basa-basa ng pinalombahan ni di bata di tonga-tonga ni keluarga muna. Nagabi siwa na kalas ni roha na maboto pasangapon na toras na. Adirokdo di pati na palimahon ni. Anak na olo pasangapon na toras na. Pasahaton na do gajang umur. Murah rejeki. Dia kaya nakon sa tangiho kamunay. Akaya nakon ni na 2 taon. Oleh hamu poda na siya na torasta. Nang poda na siya Tuhani. Gabi anak na burju mahamu saluhna. Sang-sang ni madihamu aman nami ina nami. Keluarga opus askia. Tugajang nama umur muna. Sehat-sehat tamu. Jalamar pangidua kami. Nunga naringgas bihamu di karena salpo marsaur di tengah-tengah ni hurian ang di lingkungan. Lebih ringgas mamu sa ito karena mangihut. Jalan naolo mabeta-beta akadongan mahamu. Lauro tu parsaura di tengah-tengah ni huria. Nang di tengah-tengah ni lingkungan. Otik susadia pun nabot terpasahat ni huriata. Songod dalam ni tangiang. Ba sa cimma tu sira. Tonggi may tugula. Paso-paso ni tuhata nalaw si parkunohonom muna. So ni mahata siyan atas nama parhalor ni huria. Walang taban ni uluan dobe. Nung asada hata nami do uluan ng paralo sa luhuna. Upas hatami tu seksi ama. Dison rohamis siyan seksi ni huriat tay. Lamang adopi jauh-jauh muna. Jadi pas do songon na ni parhalaro naking. Dang nama nutuk na kosong. Iya. Alai nama mangketik kiro hita. Alani nama sason nari. Jiwa nutuk pesongoni di hararion ni rohanami pada itikyon las marohamu. Molotuk songo dia penon natarbe kami. Sian seksi ama. Hasabat tok kamu mai tujulan nyarion. Saya tonggi mai tugula asim tu sira. Atau pamu tu ka arena nengro. Tuk songoni pe hatas yak kami seksi ama siduk bodi mahami di hamu maulate. Maulate. Molo ina. Liate manang dihita saluhuna. Amang doho inang nuaing dison. Tatangihon. Dison hami amang doho inang ro ima dongamuna sapunguan. Ima seksi ina na adong siya tonga-tonga ni huriatay di siala. Manggohi gokor doho jojo muna hami rotu tonga ni pugu ni alamam monon. Pabuan na doho hami amang doho inang marlas ni roha. Dinapatu pa ulaon hamuna suhuk nami di tikyon. Ima na manggalar sulang-sulang pahopo hamuna maradupon hula-hula muna. Alani inang dohot hamu amang sudema keluarga. Tung songo dia pe inang nahu patu pahami narak patu pahon do hita. Hita do na patu pahon jala hita do nama jalo. Alani i na ipapungunami na natapapungwi imasian seksi na adong di tonga-tonga ni pungatai. Di pasu-pasu tuham may inang doho amang tungso sa dia pe natapatupai makor holas ni roha may di tonga-tonga ni keluarga muna di namar bucir na patupahon ada tamu di tikyon tujuluan ni aron pasu-pasuon ni tuhatai. Tungso ngoni pe inang dohot amang hata sian hami sa luhu na dong amuna seksi ina na dong siat tonga-tonga ni huriatai madok mauliate ma hami tuhita sa luhu na mauliate ma. Maulate. Direktur ni pikiran nak sokoni sedani o hadi kita. Jadi sokoni do di hamu amanami do inanami suhu nami o do hami do ngamuna sa awisan. Imana de na di foto hami na manggala sudah popo hamu tu dah mau kasih bulun. Di sialani rasdo hanami na law mangadobi jojo muna. Jitong sokoni penon inang dot mamang na natabain dahita dumabay ni sanggiap matutu hujulan narion say hugajang na muna bahwa ka huipas na hita sa luhu na sa buhida na masikukulan masupupan yakka
Iyari na mangihut. Batong songon na ilo neto ito madokronokku si titin na tinova men na kulang-kulang pamahuna po itong songon sa oti panon na di pasahan namin sa ito at tari batama na manggoki pasu-pasu na di hamuna. Matutu. Apos te yauni dohot pagi
hana di tengah-tengah ni arisani mabobo nani suhutan ko sa tangiang anggiat sarma dua pas pasan itu hatta atau akka air namanggut alanya mang lau pasahaton akka si dua nabal kamahami marhiti akka panubagion baik damang mamang musik naho partisi. Kita